Sede suku sira iha territóriu nasionál seidauk bele utiliza rede kabu submarinu fibra ótika, tanba presiza kustu ne'ebé boot. Diretór Nasionál Infraestrutura Komunikasaun ne'e hateten, daudaun ne'e governu halo kontratu provizoriamente ho kompañia Vorakai hodi oferese internet ba sede suku hamutuk 450 iha territóriu nasionál, tanba atu responde ba nesesidade servisu autoridade lokál sira-nian iha rai-laran no mós atu fasilita servisu ho di'ak liután. Nune'e jornalista sira kestiona kona-ba tanbasá governu la utiliza rede husi kabu submarinu fibra ótika. Dirijente ne'e hateten, suku sira iha territóriu nasionál seidauk bele konekta ho rede kabu submarinu fibra ótika tanba presiza orsamentu hodi sosa ekipamentu sira ne'ebé utiliza ba koneksaun. Kestaun ba suku tanba ohin kondisaun ha'u ko'alia. Ita hakarak liga ba iha suku ho fibra óptika. Ita ko'alia kona-ba koneksaun fibra óptika karik ita-boot sira akompaña. Ezemplu, ita dada fibra óptika ida. Agora husi kapitál Dili ba suku Dare ne'e ne'e, nia atu gasta orsamentu de'it, atu dada de'it infraestrutura konekta de'it kuaze 3000, 4000 ba leten. Ita seidauk ko'alia manutensaun, ita seidauk ko'alia kona-ba suku. Entaun, ho hanoin ida katak ita atu asegura, na'i xefe suku sira sempre complain ha'u-nia funsionáriu iha munisípiu, reuniaun sempre PAM sira, na'i xefe husu dehan atu konekta internet ba suku, pertama, na'i xefe suku sira iha ona formasaun ba programa ida ba siksa ne'e. Entaun papél DNIC nian, papél ministériu, ita oinsá para atu asegura temporáriu. Agora ita atu dada fiu husi tian ne'e ne'e tama suku ne'e ne'e, ita presiza ekipamentu, switch, router sira-ne'e. Agora orsamentu ba atu sosa ne'e kapitál mínimo, tinan ida-ne'e la iha. La iha, só iha bem servisu uitoan mak ita lori akumula tiha lai ida-ne'e temporariamente, ne'e mós la'ós permanente. Orsida husi ba oin ne'e ne'e, por volta de 25%, 20% mak ita sei uza meius satélite, neste momento Starlink. Ne'e mak nesesidade urjente ida liga Starlink ba suku ne'e bazeia ba pedidu husi Sua Exelénsia Ministru Estatál mai Ministru. Entaun, oinsá para ita atu asegura dadus populasaun sira ne'ebé ke na'i xefe suku sira iha ida-idak nia suku atu hatama via online ne'e, se ita ko'alia kona via online ita hakarak ne'e, saida, ita presiza konektividade. Konektividade ba temporary solution ne'e, mak ita tenke uza satélite. Orsamentu ne'ebé prevee hodi kontrata empreza ne'e kuaze dolar amerikanu 540.000 durante fulan 8. Daudaun ne'e instituisaun Estadu sira kuaze 600 resin iha rai-laran mak utiliza ona rede husi kabu submarinu fibra ótika. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.